Halo? Halo? Ya? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak di ma sajo barado, kambali basobok jo Petra Kolak. Kini awak basobok jo kawan lamo awak, ado apo no? Lah lamo kito dak basobok dah kono. Kami lah basobok sekitar ado agak 4 tahun yang lalu lah. 4 tahun sebelum Masehi lah. Iyo. Berarti 400 tahun yang lalu sebelum Masehi. Iyo, hampir-hampir. Iyo. Apolah, saumua jo Firaun dulu. Iyo, Firaun. Jadi kecek urang kami ko lah pisah ranjang, sebenarnya tu dak ado tu, dunsanak. Bukan, bukan pisah ranjang kito. Iyo. Itu salahnya Pizza Hut. Pizza Hut tu apo bana? Sejenis makanan. Pizza Hut. Oh, Pizza Hut. Jadi kecek urang kami pisah ranjang, tapi sebenarnya indak ado, dunsanak. Kami ko acok saranjang dan acok basobok di ranjang urang. Tak tahu. Yo, model itu. Jadi kami kebetulan pononyo mamain ka sekolah awak. Makonyo awak pakai baju iko, dunsanak. Bukan awak sombong, indak, yo. Tapi ongeh. Tapi ongeh saketek. Pono lah, Bang. Iya, iya. Iya. Jadi masih kedatangan kami kamari, kami mau tahu jo pono. Karano mungkin dalam waktu dekat ko pono akan mambuek suatu kolaborasi mungkin, ya, Bang? Yaitu perkawinan silang. Perkawinan silang antaro manusia jo manusia jo alah, Bang? Jo kambiang. Iyo. Jadi nanti beko kami akan mambuek suatu carito, dunsanak. Nah, di channel pono, ya, channel Mak Pono Official, ya. Mungkin caritonyo, yo, pasti lawak lah. Bek kami lah lamo ndak, anu, mau ndak ka rimbo, ndak pono. Iyo. Jadi kalau ndak lawak, ndak usah dibayia. Iyo. Kalau ndak lawak, ndak usah dibayia. Dan ndak usah ditonton, ya kan. Tapi kami usaho nan lawak lah. Pono akan main di channel Mak Pono, Mak Pono akan main di channel awak. Jadi kiro-kiro apo nan ka awak bahas beko, Pono? Di ma? Kok di ma-di ma lah. Carito a nan ka awak buek tu. Carito banyak. Iyo. Nan kito garap yaitu masalah, temanyo tatangkok basah. Makasuik tatangkok basah? Di rumah jando. Nan tatangkok basah sia? Awak. Pono. Kalau pono tatangkok basah dah baa tu. Asa jan awak. Kalau awak tatangkok basah, dunsanak, tangga baju. Dak pono. Jadi kamu lah lamo dak basobok mah. Jadi urang banyak je mangecek, bilo Petra ka baduet jo Mak Pono, tunggu se lah beko. Dak, Bang? Iyo, iyo, iyo. Tunggu se beko. Maaf, dunsanak, Bang. Mau takariang. Ini ngarokok, ngopi je lah, Bang. Iyo. Jadi dunsanak, yo, kami mangopi nan dunsanak di rumah, aman dulu sajo lah. Ya kan? Bayo kopi ka sanak. Bacarik-carik raso, eh. Bacarik. Ya, raso uwieh-uwieh, ka jamban uwieh-uwieh. Lah pernah mancubo ka jamban uwieh-uwieh? Lah. Baraso kiro-kiro. Bada apo? Bada tipis. Bada tipis. Jadi Mak Pono tadi kami kamari, wah, basobok jo Petra, kebetulan maja di siko. Kebetulan anaknyo dakek sekolah dari siko, wah. Nyo anaknyo lah SMA, anak awak lah SMA, kami labiah gaek-gaek ngalo sana. Bantuak mudo je. Kami mudo je, baru kan itu heran awak kan. Cuma dak bangian je. Entahlah, iyo. Dak tahu lah. Bapak tu mudo-mudoan. Alah, mudo-mudoan. Jadi kami, anu, kami kan di Jakarta ko lah lamo lah pernah. Pononyo banyak job dak tasanduak-sanduak anu di sana. Suok kida. Suok kida. Lapuak lapak. Lapuak lapak. Tangguak rapek. Tangguak rapek. Sudah mati dah makan. Yo. Di Jakarta ko dak buliah cuak, dak makan lah. Jadi, dunsanak, ambo sabananyo manyanyi ko cuman selingan sajo. Oh, iyo. Untuk iseng-iseng. Karajo pokok. Daripado mati dah makan. Samo awak jo dunsanak. Jadi, kalau dak manyanyi, kami ko iseng-iseng sajo. Tapi kalau dak manyanyi, kami mati nak makan apo lah? Iyo. Itu. Jadi manyanyi walaupun kebutuhan, tapi itu dak penting bana sabananyo. Dak penting. Kalau dapek kan iyo. Dapek kan iyo, nyanyi tarik. Selagi selama hayat di kandung badan. Selama hayat di kandung badan, kita tetap akan berjuang terus. Berjuang terus sampai titik darah penghabisan. Bersatu kita teguh. Bercerai. Kawin lagi. Jadi ka awak lah lamo lah jo Pono. Pononyo lah lamo lah, jadi nyo rindu ka awak. Apolagi penonton. Cukup viral lah Pono. Pono mambua ka tabek, ya kan? Kemudian Pono, nah? Jadi bencong. Jadi bencong, metong pitih, ciek dang, ciek den. Duo. Duo tu, ah. Duo je. Mungkin dunsanak lah pernah mandanga itu. Minjam pitih? Minjam pitih. Minjam pitih, Bang, ko? Oh, sakali lamo dak sobok, sakali sobok minjam pitih. Ah, sakali lamo basobok, sakali sobok minjam pitih. Ang cing kurang pitih deh. Itu lawak-lawak kami dulu. Banyak dunsanak lawak-lawak kami dulu nan cukup viral di Businya. Ah, tu ah. Tu anak SD nah dunsanak. Ah, bayi. Ah. Iya, iya. Apa nama? Bayi. Jangan lupa setiap hari dikasih bayi. Air aki. Air aki, ya. Ha, tu. Itu. Jadi, lah lamo kito dak basobok, jadi mungkin kamera agak kalem apo no. Ya, kok dicaliak-caliak, Ha. Karuik muko yo, iyolah agak tuo. Lah, gaek awak apo no. Dulu awak mudo-mudo yo dulu, Iyo, kan. Iyo. Jadi, awak agak miris mancaliak muko awak. Ya kan? Mancaliak muko surang takuik ya? Takuik, Pak. Dulu awak sagagah anak. Dulu awak dak sakapuik ko doh, ko pono. Kini lah bantuak kabau tu karunggu ni. Kabau ni pono, kini lah kabulek lah muko nampak. Iyo, iyo. Garis-garis ketuaan lah mulai merajalela. Nampak. Ha? Iyo, tu lah. Itulah, agak mudo je lah. Yolah lah gaek, Pak, nah, dah, kan? Tapi selero kan? Selero kan mudo, yo, Pak. Iyo. Tajam, yo. Tajam. Jelas, sanak, itu dulu. Nah, jadi kami, itulah dulu, sanak, ngobrol-ngobrol singkek kami jo bapono, kan. Karena sebentar lagi kami ka show, ni, Mak, show ni apo lo? Show ko di daerah Makassar. Makassar. Jadi mungkin sebentar lagi pesawat sangampek ka barangkek dari jam 3, ya. Jadi sambil menunggu kapal tabang, wah. Di siko naik pesawat? Iyo. Di ma apo? Ayo, darat ko. Ya, tutup rumah urang, Pak. Tutup rumah urang. Jadi pesawatnyo mandarek di ateh rumah sajo. Jadi kami ambek jalan di sana, ya. Oh. Pesawat nembak, Pak? Pesawat tembak. Dapek murah ongkosnyo. Murah ongkos, bisa tagak. Ah, itulah dulu sanak, ya. Jadi kami mohon maaf kalau ado gurau-gurau kami yang ndak berkenan, ya. Jadi tunggu sajolah kami kolaborasi terbaru kami bersama Mak Pono. Setelah beberapa minggu ko. Setelah beberapa minggu ko di channel Mak Pono Official dan channel Opetra Kolak. Oke, akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.